Voici quelque chose qui va vous épater. Certaines plantes sont de véritables caméléons. Imaginez un instant, vous plantez un hortensia et ses fleurs deviennent bleues en sol acide et roses en sol alcalin. C'est incroyable, non? Toute la magie réside dans le pH du sol. La même plante, un sol différent, des couleurs spectaculaires. C'est comme une bague d'humeur créée par la nature. Vous voulez découvrir d'autres secrets fascinants sur les plantes? Partagez, abonnez-vous et commentez pour ne pas manquer notre prochaine vidéo sur les bienfaits méconnus de l'aloe vera.